disrupt, disrupt. Let's disrupt, disrupt, disrupt. Let's disrupt, disrupt, disrupt. Let's disrupt the system. Let's disrupt the disrupt the disrupt the system. Let's disrupt the nervous system. Let's disrupt the disrupt the disrupt the system. Ханна барда бу киһи? Хатыы бырдаҕа. Оһо дьарда. Аскаллаан! Аскаллаан кэлбиттээх! Out of the ocean. Hatta şimdi kalırdı 2 күн. Оо, 2 күнү быһа да биир мэһэҕинэн эрэ сырыттым дии. Биир мэһэҕинэн Биир мэһэҕинэн. Биир мэһэҕинэн урукта хали кинилere булуя. Э, тон оннук курдуга. Биир да сыраак уонна кириэ баҥарар эрэ кэлэ. Э, Оттон золотой карточкалаах киһи. Ой, мин золотой карточкалаах оттон бу Дьокуускайга айаннаатым. Туох баар рестораннары барытын кэрийдим золотой карточкабына. Аны решил күлэйдээтим, театрга сырыттым. Так, күндү. Дэрэ күндү көрөөччүлэр бит. Биһиги буллааны бу таһаарбыт нэһилиэгин туһунан кэпсиэхпит. Орел буллаҕына Аскалон кэпсиир. Кэпсиибин Аха, Орел түстэҕинэ Решка буллаҕына мин кэпсиибин. Дьэ, Аскалон. Дьэрэ. Орел. Мин кэпсиибин. Орел. Дьана, биһи дэриэбинэбитигэр баардына, сүрдээх үөрөһүттэр диэн былыр-былыргаттан биллэрэ этэ. Ол былыр этэ. Бу Тааһаабыт нэһилиэгэр ким саамай кыраһыабай куоластаах буолуой? Былыр 1954 сыллаахха Спиридон Иванович Ефремов эдэриттэн ыллаан саҕалаабыт 1957 сыллаахха Бүлүүгэ республиканскай конкурс буолбут. Уопсайа 54 буоланнар көһө сылдьар кыһыл былаахтаах эстафетаҕа кыттааччы буолан, бастакы магнитофоҥҥа уһуллан «Золотая чеченица» уонна «Таарый-таарый хомускун» диэн ырыалары уһултарбыт. Өссө Потапова Вера Алексеевна 1960, 70, 80 сылларга ыллаан-туойан, нэһилиэккэ культурнай-сырдатар үлэҕэ көхтөөхтүк кыттан сылдьыбытын туһунан кыратык кэпсиир. Былыр оскуола үлэһиттэрэ кулуупка көхтөөхтүк кыттан кэлбиттэр, сылга былаан быһыытынан учууталлар нэһилиэнньэҕэ концерт көрдөрөллөрө. Оскуола коллектива сылы быһа кулууп үлэтигэр барытыгар кыттара. 1997 сыллаахха саҥа кулуупка Каратаев Самуил Алексеевич 19 саастаах эдэр уол көхтөөхтүк кыттан ыллаан барбыта. Кыра эрдэҕиттэн ырыаны-тойугу, оһуохайы олус сөбүлээн истэрэ. 1997 сыллаахха Бүлүүгэ уус-уран самодеятельноска улахан фестиваль буолан ааспыт. Ол онно Тааһаҕар нэһилиэгэ кыттан бастакы бочуоттаах миэстэни ылбыттар. Самуил Алексеевич «Колхозтаах уол» диэн хоһоонунан уонна ансаамбылынан ыллаан кыттыбыт. Осипов Павел Васильевич 1978 сыллаахха культпросвет училищены бүтэрэн төрөөбүт дойдутугар кэлэн художественнай салайааччынан үлэлээбитинэн барбыт. Дьэ онно вианнан дьарыгыран советскай былаас кэмигэр фестивалларга көхтөөхтүк кыттан куруук бастакы миэстэ буолаллара. Онон кини саҕалаабытынан билиҥҥи кэмҥэ диэри вианнан көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Быйыл Бүлүү Добун дорҕоонугар кыттан лауреат бастакы степенэ буоланнар өссө да көхтөөхтүк кытта Айуу, бүтэрэ, буолара. Аны билигин мин кэссиэм режиссер быһыытынан Тааһаҕар театрын туһунан. Биһиги дэриэбинэбитигэр 2012 сыллаахтан көр-күлүү норуот театра үлэлээн саҕалаабыта. Артыыстара бары талааннаах, айылҕаттан бэриллибит дьоннор. Аммаҕа көхтөөхтүк кыттаннар режиссерскай дебют диэн номинацияҕа тигистилэр уонна үгэс буолбут улууснай конкурстардаахпыт, Хобо чуораан, Дьээбэ хообо уонна Эгэлгэ мааска диэн күрэхтэрдээхпит. Мин дэриэбинэбэр ыллыыр-туойар, үҥкүүлүүр, талба талааннаах дьоннордоох, өссө да сайда турар талааннаах уонна элбэх күүстээх кыттыы күүтэр. Дьэ бу биһиги таһаарбыт нэһилиэгин туһунан кылыатык эһиэхэ билиһиннэрдибит. Аа, сөпкө эттэ, сөпкө эттэ. Ити ырыаһыттарбыт диэн, үҥкүүһүттэрбит диэн, өссө туохтар баалар, хоһоонньуттарбыт, аны артыыстарбыт сыттахтара диэн, сөптө. Өссө аны хомусчуттарбыт, өссө туохтар... Хара.